Hola, este es Isaac y me gustaría compartirles hoy cómo capturé ese sonido. Vamos a escuchar. Vamos a hablar ahora de la afinación de la batería, que como les he dicho es súper vital para el sonido que queramos capturar. La manera como lo hice hoy fue utilizando sordinas que hice con cueros viejos. Esto no es nada nuevo, pero es súper útil. También se puede utilizar moon gels, cinta adhesiva, o se le pueden quitar los cueros de abajo a los tambores. A mí personalmente me gusta más esta manera porque es súper rápido de hacerlo. Los cueros no se manchan ni quedan pegostosos con el moon gel o la cinta adhesiva. Lo que utilicé para cortarlos es esto que se llama Bass Drum Hose Hole. Esto fue realmente hecho para abrirle el hueco al cuero de adelante del bombo para hacer microfoneado, pero a mí me ha servido muchísimo para otras cosas. Ahora les voy a mostrar cómo quedan las sordinas en los toms. Así es como quedan encima de los tambores, y como pueden ver no son exactamente del mismo tamaño, son un poco más pequeños, y a pesar de que se mueven cuando estoy tocando no hacen ningún sonido que el micrófono recoja. También yo pienso que el hecho de que sean más pequeños y se muevan un poco mientras estoy tocando hacen que el tambor respire y el sonido no sea tan seco y mantenga todavía el cuerpo y el punch. A el bombo también lo puse súper seco. Yo dentro del bombo utilizo espumas acústicas o material acústico como el que utilizo en las paredes, y eso me da la libertad de moverlo y puedo ajustar qué tan seco quiero el sonido del bombo o qué tan abierto lo quiero. En este momento está súper seco. Ahora les voy a mostrar los presets que estoy utilizando en los compresores y en los preamps. En los preamps Universal Audio estoy utilizando en el canal 1 y 2 los micrófonos de overhead, y en los canales 3, 4 los micrófonos de cuarto o room mics. En los 4 canales estoy utilizando el setting fast o rápido para la compresión, y tengo 3 decibeles de gain reduction. O sea, los compresores están reduciendo 3 decibeles de la señal que está entrando. En los compresores DBX 160X estoy mandando el bombo en el compresor de arriba y el redoblante en el compresor de abajo. Tengo 10 decibeles de gain reduction en los dos. Estoy utilizando el setting over easy, y el radio que estoy utilizando es de 10.01 en ambos. Al bombo le estoy dando casi 10 decibeles de ganancia y al redoblante 5. Algo muy importante también para el sonido son los room mics, y los tengo seteados de esta manera. Tengo un micrófono apuntando hacia la sala de mi casa y está capturando todo el reverb natural de la sala. Y tengo otro micrófono apuntando directamente hacia la batería y está capturando el reverb del pasillo y el espacio del cuarto de la batería. Esa señal la duplico y la tengo paneado estéreo. Y el micrófono que está apuntando hacia la sala lo tengo paneado en el centro. Ok, ahora les voy a enseñar los plugins que estoy utilizando y cómo proceso el audio. Vamos a empezar con los overheads. Los overheads fueron grabados con la compresión del 4710 y le estoy dando un poco más de compresión con Smack de Avid, el ataque súper rápido, release súper rápido y el radio 20:1. Vamos a escuchar cómo suena con Easy. Para EQ estoy quitándole casi 35, 313, 855, casi 4000 y le estoy dando un poco de brillo con 6000. Vamos a escuchar. Se me acabaron las bandas y le agregué otro EQ, le estoy quitando 417. Vamos a escuchar. Bien, vamos con el kick. Igual el kick fue grabado con la compresión del DBX 160. Estoy utilizando Sheps de Waves y le estoy dando casi 2 decibeles y medio de 4800. Vamos a escuchar. Le estoy quitando 38, le estoy dando 93, le estoy quitando 143 y le estoy quitando 855. Vamos a escuchar cómo suena. Este plugin de Plugin Alliance hace poco lo empecé a utilizar y me encanta cómo suena. Le da bastante cuerpo al bombo. Vamos a escuchar cómo suena.
poco más de compresión con Smack. Ataque rápido, release rápido y el radio 6-1. Este plugin de Waves, Smack Attack, ayuda muchísimo a controlar el sustain. Vamos a escuchar. También ayuda a sacar un poco el redoblante que se cuela. En el en el micrófono de afuera, no estoy utilizando EQ, un poco más de compresión. El ataque bien rápido, el release bien lento y el radio 10-1. Vamos a escuchar. Igual el BX Boom. Smack Attack para controlar un poco el sustain. Bien, vamos con el redoblante ahora. Igual el redoblante se grabó con la compresión del DBX 160. Le di un poco más de compresión con Smack. Ataque todavía rápido, el release bien rápido y el radio 20-1. Vamos a escuchar. Estoy utilizando el Sheps. Le estoy dando 3,5 en 110 y medio decibel en 12,000. Vamos a escuchar. También le estoy quitando 419, 205, 860. Smack Attack. Interesante este plugin es que también puede servir para dar saturación. Escuchen lo que va a pasar ahora. Muy interesante. Vamos con el floor tom ahora. Le corté 54, 86, 488 y 899. Vamos a escuchar. También le di bastante compresión con Smack. El ataque bien rápido, el release no tan rápido y el radio 10-1. Vamos a escuchar. Bien, vamos con el tom. Le corté 51, le di 128 bastante, le corté 174 y le di bastante de 2000. Vamos a escuchar. Ok, ahora sí. Ok, le di bastante compresión con Smack. Ataque rápido, release no tan rápido, 10-1. Vamos a escuchar. Bien, ahora vamos con los micrófonos más importantes, que son el Room. Yo no estoy utilizando reverb de plugin. El reverb que estoy utilizando es natural y viene de estos tres micrófonos, del Room Mono y Room 1 y Room 2. El EQ para el Room Mono le corté 72, 417, casi 4000 y le di un poquito de brillo en 8000. Vamos a escuchar. Igual ellos vinieron comprimidos con el 4710 y le di bastante compresión con Smack. Ataque rápido, release rápido y el radio 6-1. Vamos a escuchar.
Por acá veo que también le corté 6600, 6000, 6.73. Vamos a escuchar. Bien, vamos con los overheads. Perdón, vamos con los room mics. Esta fue la señal que dupliqué. Los EQ son exactamente igual y el compresor también está igual. Corté 29, casi 30. Corté 419, 4000. Vamos a escuchar. Compresor, el ataque bien rápido, release bien rápido y el radio 6-1. Vamos a escuchar con eSync. Quería mencionar que los settings que estoy utilizando hoy son con la intención de distorsionar la señal para llegar al sonido que llegué. Obviamente, si yo quiero grabar un sonido de batería limpio, no me servirían estos settings. También la ecualización que estoy utilizando es basada en el cuarto donde grabé. Estoy seguro que si voy a otro estudio tendría que ecualizarlo diferente porque la batería reaccionaría diferente a ese cuarto. Y al final del día es cuestión de utilizar nuestros oídos y poder detectar frecuencias que queremos cancelar. Espero te haya gustado y te sirva de inspiración para que experimentes en tu estudio, y me gustaría saber cuál fue tu parte favorita del video. También me gustaría escuchar los proyectos que han hecho en sus estudios y los sonidos que hayan capturado. Si tienen alguna pregunta, con mucho gusto se las respondo. Les agradezco un like, una suscripción y los veo en la próxima, ¿ok? Cuídense.